كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. منظومة القواعد الفقهية للشيخ العلامة عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى. قال رحمه الله تعالى: وكل شرط لازم للعاقد في البيع والنكاح والمقاصد إلا شروطا حللت محرما أو عكسه فباطلات فاعلما. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. Тахана хьалхара 42-гӀа байт хьалаоьцур ю вай. وكل شرط لازم للعاقد في البيع والنكاح والمقاصد إلا شروطا حللت محرما أو عكسه فباطلات فاعلما. ХӀора шарт лазим, то есть иза тӀедоьжна ду, хӀора бина болу бехкам, хӀоттийна йолу условие, иза Ӏакъд еш волчу стагана йохк-эцарехь хуьлийла, никахьехь хуьлийла, и муьлхха кхидолчу Ӏалашонашкахь хуьлийла иза, тӀаккха хӀара бехкамаш бисалц хьарам дерг хьанал деш, тӀаккха я хьанал дерг хьарам деш, и бехкамаш дисалц. فباطلات فاعلما, уьш ша доьхна ду, فاعلما, хаалахь боху. Алиф байтаца догӀуш хиларна далийна ду кхуза. هذان البيتان تضمنا أمرين. ХӀокху шина байто чулаьцна ши болх, ши хӀума. الأول, дуьххьарниг, أن الشرط لازم في العقد. И условие хӀоттийна йолу йохк-эцарехь иза лазим, то есть иза тӀедоьжна ю, условие кхочуш ян езаш, лазим ю иза. الثاني, шолгӀаниг, أن كل شرط باطل فإنه لا يصح. أن كل شرط باطل فإنه لا يصح. ХӀора недействительный условие иза, то есть хӀора йоьхна йолуш йолу, харц йолуш йолу условие иза недействительный лоруш ю. То есть и хилчи ца хилчи башха дац. والمراد بالشرط هنا, кхузахь лууш дерг хӀун ду шартах, шарт бохуш дерг кхузахь. إلزام أحد المتعاقدين الآخر بما له فيه منفعة. Цхьа шиннах, масалан, мутаӀакъид, то есть и йохкуш верг валахь, я оьцуш верг валахь а, и акт заключить еш верг, цаьршимма цхьамма вукхунна цхьа хӀума тӀедожадар ду иза, шена цунах пайда хуьлуш долу. وسبق القول بأن الشرط, вай дийцира, шарт бохуш дерг иза, هو ما يلزم من عدمه العدم ولا يلزم من وجوده الوجود. Иза шарт бохург хӀун ду, и ца хиларца хӀума ца хуьлу, тӀаккха и хиларца хилар тӀе ца дужу. وثمة في العقود مصطلحان. Ӏукъудехь, то есть йохк-эцар хуьлийла, иза кхин йолу муьлхха цхьа договораш хуьлийла, цигахь ши истилахь ю. هما, и хӀун ю, شروط العقد والشروط في العقد. في кӀелсийза Ӏакъд мегар ду. شروط العقد ю, то есть и муьлхха еш йолу цхьа заключение, цхьа я договор, я йохк-эцар, цунна бехкамаш бу, эцу йохк-эцарехь хуьлуш болу бехкамаш бу. والفرق بينهما, хӀинца شروط العقد, شروط في العقد, цаьршинна юкъахь башхалла хӀун ду? أن شروط العقد من وضع الشارع. شروط العقد иза Ӏакъда, то есть и йохк-эцаран хуьлийла, я муьлхха цхьа договорённости, условий, и действительно хила ца хила. Иза шариӀо, то есть АллахӀ Дала хӀиттийна условиш ю. كشرط أن يكون العاقد رشيدا. Масалан, и договор заключить еш волу стаг, я купли-продажа еш волу стаг, иза рашид хиларе тера. Рашид, то есть хьекъал чохь волуш, ша еш йолу муьлхха действиешах отвечать дала долуш волуш, иштта хила везаш ву иза. أما الشروط في العقد, амма Ӏакъдангахь, في العقد хуьлуш йолу шуруташ, فهي من وضع المتعاقدين. Иза Договор еш волча, я юхкуш оьцуш волча шимма, цаьршимма шайгара, шаьшшингара хӀиттош йолу условиш ю. كأن يشترط أحدهما الخيار. Цаьршиннах цхьаммо, масалан, хияр услови хӀоттар ятар, то есть шена выбор ялар. Реза хилахь хьаоьцу, ша ца хилахь юхаялор ша хьуна, ша эццал хӀума аьлла, и услови хӀоттор. Иза شرط في العقد ю иза. شرط العقد дац, شرط في العقد ю. ШолгӀаниг, أن شروط العقد لا يصح إسقاطها. Масалан, شروط العقد, то есть ша и йохк-эцаран, и муьлхха а кхечу Ӏакъдан условиш لا يصح إسقاطها. Уьш дӀаяха бакъо яц вай, то есть недействительно уьш дӀаяха охьаэга, тӀера яха. أما الشروط في العقد فيصح إسقاطها. Амма Ӏакъдангахь вай хӀиттийна йолу условиш, уьш дӀаяха тарлуш ду, من قبل الطرف الذي اشترطها. И услови хӀоттийна йолчу сторона. И бехкам хӀоттийна волу агӀор цо, цунна бакъо ю и дӀаяккха. Масалан, ас услови хӀоттий, масалан, ас машен оьцу, ну, суна хияр ю хьуна аьлла. То есть сан бакъо ю и кхаа дийнахь чохь хьуна юхаяле аьлла. Со реза ца хилахь. Хьо реза хили. Ну, цул тӀаьхьа и услови хӀоттийна тараф, и агӀо, услови хӀоттийна агӀо, сторона со ву-кх, и сайн лаахь, и услови дӀаяккха йиш ю сан. ХӀа, проблема яц, ца оьшу суна хьан хияр аьлла. Хьан и харжам аьлла. КхоалгӀаниг, أنه يترتب على الإخلال بشروط العقد فساد المعاملة. Нагахь санна, Ӏакъдангахьа, ша и купля-продажа и ечу хенахь, и заключение вай ечу хенахьа, цигахь шурутун цунна условиях вай цхьа упущение хилахь, тӀаккха и йохк-эцар йоьхна недействительно ю. ويترتب على الإخلال بالشرط في العقد عدم الإلزام. Цундела эцу шартангахь, масалан, في العقد, شرط العقد дац, شرط في العقد. Йохк-эцарехь вай хӀоттийна йолчу условингахь цхьа ихлал, цхьа упущение хилчи, цигахь хӀун хуьлу, хьан хуьлуш дерг хӀун ду, يترتب عدم الإلزام. То есть иза кхочушдар тӀера долу обязанность. فيكون العقد غير لازم. И Ӏакъд غير لازم, то есть обязан яц и заключение хила. مثال ذلك, цунна масал. لو اشترطت امرأة على زوجها ألا يخرجها من بيتها. Стаг, масалан, то есть зудчо шен хӀусамдена услови хӀоттийна, ша шен хӀусамера арайоккхур яц аьлла. ثم أخرجها. Цул тӀаьхьа и услови лар ца еш, араяьккхи и цу стага. فهي بالخيار, и зудчун выбор ю. ويكون العقد غير لازم لها. ХӀинца и цигахь хилла йолу Ӏакъд, цунна и маре яхар, хӀинца и Ӏакъд цунна лазим яц и ларъяр. ТӀехь дац цунна иза цигахь йиссар. Шен лахьа и хьукм къайдага хьалаайдина, и брак расторгать йойтур цо шена лаахь. ЙоьалгӀа йолу услови. Я аьлча йоьалгӀа йолу различие شروط العقد، شروط في العقد хуьлуш йолу. أن شروط العقد تكون سابقة على العقد. شروط العقد иза эцу Ӏакъдал хьалха хуьлуш ю. فلا بد عند إجراء العقد أن تكون شروطه كلها متوفرة. ТӀаккха именно вай цхьа Ӏакъд ечу хенахь, вай цхьа хӀума йохк-эцар елахь, я зуда ялор йитар елахь, и цунна условиш, эцу заключение, эцу договоре условиш, эцу Ӏакъдал хьалха хила езаш ю. ТӀаккха и Ӏакъд вай ечу хенахьа, и шайолу условиш присутствие хила езаш ю, цигахь хила езаш ю уьш. Цхьа бехкам тӀера балахь, всё, уже нийса лоруш дац. ففي البيع مثلا, иза ма йохк-эцарехь вай схьалаьцча, لا بد قبل إتمام عملية البيع أن يتوافر شرط الرضا. ХӀинца ас и йохк-эцар ялле хьалха, хӀинца и кхочушдалле хьалха вай, купля-продажа бохуш йолу и акт вай ялле хьалха, или договор вай ялле хьалха, цигахь условие хила еза, и хӀун условие? Довольство. Со реза хилар. Со реза а воцуш, масалан, суна тӀе кортан тӀе тапча а хӀоттийна, дӀайохкар аьлла, ас йоьхкичи, иза нийса лоруш дац. والعلم بالمبيع, юхкуш йолу хӀуманах, масалан, товар, цунах определённость хила еза. Хаа деза суна и товар муьлха ду духкуш дерг, цунна хӀун куц ду, муха ду. ومعرفة الثمن, мах а бовза беза. Масалан, мах а бовза беза. وكون العاقد رشيدا عاقلا ونحو ذلك. Иштта, масалан, и договор заключить еш волу стаг, иза хьекъал долуш хила а веза иза, и нийса тасарруф ян хууш хила а веза иза. أما الشروط في العقد فإنها تكون في صلب العقد وقبل العقد. Амма Ӏакъдангахь йолуш йолу условий, в самом договорённостехь хӀоттош йолу условий, иза في صلب العقد хуьлу иза, то есть в самом заключении договора я в купле-продаже хуьлу иза. Или до этого хуьлу иза. في زمن الخيارين. То есть ши харжам болчу меттехь хуьлу иза. То есть خيار المجلس хуьлийла я خيار الشرط хуьлийла иза. مثال الشرط قبل العقد. Масалан, условий до заключения муха хуьлу. قول البائع للمشتري. Масалан, продавецо покупателе олу, клиенте олу: أبيعك السيارة بشرط أن تصلحها. Ас хьуна машен юхку с условием ахь и тайийр йолуш. مثال الشرط في صلب العقد. В самом, до заключения, в самом заключении или в самом купле-продаже хуьлуш йолу условий. قول البائع للمشتري. Иза юхкуш волчо оьцуш волчуьнга алар ду: بعتك السيارة بشرط أن تكون الثمن حالا. Ас хьуна машен юхку с условием ахча ахь суна хӀинца хӀокху сахьт хьалур долуш, сразу хьалур долуш. مثال الشرط في زمن الخيارين. خيار المجلس والشرط. Иза خيار المجلس и خيار الشرط йолчу хенахь цигахь условий хӀоттор. قول البائع في المجلس بعدما تبايعا وانتهيا. Масалан, юхкуш волчу продавецо боху, мажлисехь шаьш уже йохкина ваьлла, и купля-продажа уже договор йина ваьлла шиъ, ولكنهما لا زالا في المجلس. Делахь а эцу мажлисе дӀасакъаьстина вац и шиъ. Масалан, хьо туькан чу веана, ас хьуна дӀайохкина, ахча ахь соьга хьа а делла, ну, эцу туькан чохь хӀинца лаьтташ вай шиъ, дӀасакъаьстина вац вайш. Ас эцу мажлисехь вайш. Ас боху: أشترط أن لي الخيار لمدة أسبوع. Ас условие хӀоттайо, суна цхьа кӀира харжам ахь балар. То есть ахь суна цхьа кӀира хан ялар. Реза хилахь хьаоьцу ас, ца хилахь юхаяхьало. فله ذلك. То есть ему это разрешено боху ду, цунна ду-кх иза. Ему это разрешено, он может так поступить. أما خيار الشرط فمثل ما لو قال. Амма хияру шарта, иза стага аьлча, масалан, لي في الخيار مدة يومين. Или مدة يومين. Сан выбор ю шин денна. ولما مضى يوم جاء, ши де дӀадаьлча юха хьавеа иза, واشترط زيادة يومين, кхин ши де добавок, условие хӀоттайо цо. فله ذلك, цунна и мегаш ду. وهو شرط صحيح, иза действительный условие иза боху. والكلام هنا هو على الشروط في العقد. Кхузахь къамел вай дуьйцуш дерг именно в Ӏакъдехь, Ӏакъдехь хуьлуш йолу условиш яра уьш боху. كما سبق, вай ма-дийццара, التي تقع من أحد المتعاقدين. Шиннах договор заключить еш волчу шиннах цхьаьнгара хуьлуш ю и условие. بعد هذا أقول, хӀинца после всего этого ша олу, في القاعدة عدة مسائل. ХӀокху правилаца касаться деш вопросаш ду. المسألة الأولى, дуьххьарниг, معنى القاعدة. ХӀокху бакъонан маьӀна хӀун ду, хӀокху правилан смысл. أنه إذا اشترط أحد المتعاقدين شرطا في العقد, стаг нагахь санна условие хӀоттайчи, масалан, шиъ и договор заключить, и купли-продажа еш волу шиннах цхьамма условие хӀоттийча шайн эцу договорехь, فإنه يعتبر الشرط لازما или يعتبر الشرط لازما. И условие лазим ю, то есть он должен выполнять это условие. إلا إن كان هذا الشرط فاسدا. То есть, кроме той случая, если это условие будет недействительно. ТӀаккха ма и условие недействительно ялахьа, тӀаккха суна тӀехь кхочушдар лазим дац иза. وسيأتي بيان الشرط الفاسد والشرط الصحيح. ХьадогӀур ду билгалдаккхар шартул фасид, недействительное условие, действительное условие муьлха ю дуьйцуш. المسألة الثانية. ШолгӀа масъалат. أدلة القاعدة. Доказательства этой правила. استدل العلماء لهذه القاعدة بأدلة. Ӏелимнаха хӀокху бакъонна тоьшаллаш даьхкина. Царах حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي عليه الصلاة والسلام قال. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «المسلمون عند شروطهم». Бусулба нах шайн условишкахь бу, шайн бехкамашкахь бу, «إلا شرطا أحل حراما أو حرم حلالا». Иштта бехкам биссалца, хьанал дерг хьарам деш, я хьарам дерг хьанал деш, я хьанал дерг хьарам деш, и бехкам биссалца. КхидӀа долу бехкамаш эцу гергахь бу бусулба нах, эцу гергахь бу боху, то есть уьш кхочуш дан дезаш бу. حديث عائشة أن النبي عليه الصلاة والسلام قال: «ما كان من شرط ليس في كتاب الله فهو باطل». Муьлхха а бехкам АллахӀан жайнехь боцуш болу, иза боьхна бу, нийса бац. قوله تعالى, иштта АллахӀ Делан дош: «أوفوا بالعقود», чӀагӀонашца бина барташ уьш кхочушбе. «والأمر يشمل الوفاء بأصل العقد وبوصفه ومن وصفه الشرط فيه». ТӀаккха хӀокху амру «أوفوا» аьлла деана долу, цо чулоцу ша основа, бух эцу Ӏакъдан кхочушбан безаш хилар а, цунна куц царна ялахь а и бехкам кхочушбан безаш хилар а, цунах йолу описание куц ду-кх цигахь бехкам хилар. «وإذا تقرر هذا فاعلم وفقك الله أن الشروط أنواع». Иза хьуна хиъчи, иза хьуна девзачи, АллахӀ хаалахь, АллахӀ тавфикъ лойла хьуна, и бехкамаш бекъалуш бу хьуна. Дуьххьарниг «شروط صحيحة», нийса йолуш йолу условиш ю, бехкамаш бу, «وهي التي تكون موافقة للأدلة». И хӀун бехкамаш бу? Уьш бу уьш далилашца цхьаьна богӀуш болу, соответствовать деш долу доказательствашца. «فهذه محل اتفاق بجوازها». То есть иза Ӏеламийн барт хилла хӀума ду, иза мегаш хилар. «ووجوب الالتزام بها». Иза кхочушдар важиб хилар барт хилла хӀума ду. «وضابطها», хӀинца «وضابط الشروط الصحيحة», цуьнан правила хӀун ю? «كل شرط», хӀинца действительный йолу, хӀара действительный йолу условие иза муха хуур ду вайн? ХӀара правила ю хьуна, кӀел сиз хьакха. «كل شرط اشترط المتعاقدان لهما». ХӀора условие шимма хӀоттийна йолуш йолу шаьшшинна, «أو لأحدهما فيه مصلحة», я шиммах цхьаммо, договор заключить еш волу шиммах цхьаммо хӀоттийна, шена цхьа пайда цунах хир болун дела. «وليس فيه محظور من الشارع». Цигахь цхьа а ца магийна хӀума а дацахь шариӀера. Цхьа а дона предостерегать дан дезаш, или цхьа а опасный хӀума а дацахь шариӀера, иза ца мегаш цига хӀума дацахь, вот иза действительный условие ю, иза «شرط صحيح» лоруш ду. «وهذا يدخل تحته أنواع». ХӀинца и действительный условиш, цунна подвидаш эр ду-кх вай, цунна кхин а дакъош ду. Дуьххьарниг: «الشروط التي يقتضيها العقد». Ша и договоро требовать деш или эцу договоро включать деш, шена чулоцуш, эцу барто чулоцуш болу бехкамаш бу, «فيجب الوفاء بها ولو لم تشترط». Иштта болу бехкамаш кхочушбан безаш бу, уьш хӀиттийна бацахь а. «مثال ذلك», цунна масал: «لو باع سيارته», стага шен машен йоьхки. «فمن مقتضى العقد صحة تصرف المشتري بكل التصرفات». То есть из того, что требует вот это заключение купли-продажи, цигахь дерг хӀун ду? Действительность, صحة. Действительность ду, эцу покупатело шен луъучу агӀор распоряжаться дан йиш йолуш ю, шен луъучу агӀор, шен машенца. Масалан, и условияс хӀоттийна яцахь. ТӀаккха ас аьлча, масалан, ас хьуна хӀара машен йохку, с условием ахьа хӀара машен хохкур яц. شرط فاسد. Иза недействительный ду иза, хӀунда аьлча стеган дола яьлла и машен. Шен луъург дан йиш йолуш ву и. Луъург бохург ду, то есть шариӀато магийначохь. Шен хахка, шен дӀахӀотта, шен йохка, шен совгӀат дан. مثال آخر: المهر في النكاح. Кхин масал, зуда ялочу хенахь таммахана луш долу ахча я урдо. ونحو ذلك, я цунах тера долуш долу хӀума. أو اشترى أمة بشرط أن يتسرى بها. Я, масалан, рабыня, наложница ийци цуьнца, масалан, шена юкъаметтиг лела. فهذا من مقتضى العقد. Иза эца Ӏакъдо требовать деш хӀума ду иза. То есть вай и никахь Ӏакъд хӀоьттий-кх вай, и зуда ялар, и Ӏакъд йи-кх вай. Ас маре, масалан, валис эли, ас хӀара йоӀ маре ели, ас къобалдий, тӀеийций эли вукхо. Всё. ХӀинца эца мукътада цу никахь, эца Ӏакъдо, эца договор, эца заключение чулоцуш дерг хӀун ду? Требовать деш дерг хӀун ду? МахӀр далар. То есть ас сан йоӀ маре лучу хенахь, примерно, сан йоӀ маре луш хилчи, масалан, со да волуш хилча, ас баха хӀара сан йоӀ маре ло, с условием ахь цунна махӀр лур ду. Условие хӀитто оьшуш яц. Эца договорехь иштта, вуьшта включаться деш ю иза, и условие. И боху ду иза, الشرط التي يقتضي العقد боху. فلو لم يذكر فهو ثابت في العقد. То есть, если даже ас и хьах ца яхьа, и бехкам махӀр ло аьлла. Иза в самом эца Ӏакъдангахь болуш бу иза, и бехкам. ШолгӀа дерг الشروط التي فيها مصلحة. Бехкамаш бу, эца бехкамашкахьа пайда болуш, польза йолуш. وضابطها, цунна бакъо хӀун ю, أن لا يخالف الشرط أصلا شرعيا أو دليلا صحيحا. Чтобы это условие не противоречило шариатскому основе или достоверному доказательству. И условие. فهذه الشروط لا بد من ذكرها عند التعاقد. ХӀинца и бехкамаш именно вай и договор заключить дечу хенахь хьахийна хила безаш бу уьш. وإذا سكت عنها فالأصل عدمها. Нагахь санна и бехкамаш хьахийна бацахь, основа отсутствие этих условий. مثال ذلك, саго аьлча, إذا قال البائع, продавецо боху, юхкуш волчо боху: أبيعك السيارة بشرط أن تأتيني بكفيل أو رهن أو ضامن. Ас хьуна хӀара машен юхку, но цхьана бехкамца. Ахь суна цхьа вручатель, хьуна тӀехӀуттуш цхьа кафил вало, я ахь цхьа залог ло, я хьох и хӀума токхур долуш, масалан, цхьа домин хӀотто ахь. مثال آخر, кхин масал: اشتراط الزوجة أن يشتري لها بيتا تسكنه. Зудчо бехкам хӀоттийна, шена хӀусам оьцур ю, ша цу чохь ехар йолуш. Сан ша хьоьга маре йогӀу с условием. Ахь нагахь санна шен квартира оьцур елахь. Хьо реза а хилла цу условияна. فيصح, то есть и условие действительно ю иза. ХӀунда аьлча шариӀат цхьа бехкаман дуьхьал, основан дуьхьал догӀуш условие яц иза, и цхьа достоверно деана долуш далилан дуьхьал догӀуш хӀума а дац иза. شروط باطلة. ХӀинца недействительные условия уьш муьлха ду? وهي التي تضمنت تحليل حرام أو تحريم حلال. И условия ю шаьш чулаьцна хьарам дерг хьанал деш я хьанал дерг хьарам деш. وهي كل شرط خالف الشرع. Иза массо а бехкам бу, иза шарӀан дуьхьал бохуш болу. مثال ذلك, цунна масал, قول البائع, хӀара юхкуш волчо аьлча: بعتك العنب بشرط أن تتخذه خمرا. Ас хьуна хӀара кемсаш юхку с условием, ахь церах къаркъа доккхур ду аьлла, вино доккхур ду аьлла. Иза батил, и условие батил иза. То есть и хилчи ца хилчи цхьатера ду. Суна тӀехь дац и кхочушдар, ас кхочушдахьа, наоборот, къа хуьлуш ду сан. ХӀунда аьлча шариӀатан дуьхьал догӀуш ду, иза къаркъа хьарам ду. أو قول ولي المرأة وهو أخوها. Я, масалан, зудчун валис бах, иза цун ваша ву цун вали. Цо бах: زوجتك أختي بشرط أن تزوجني أختك. تزوجني أختك. Ас сан йиша хьоьга маре ло с условием, хӀокху бехкамца ахь хьайниг соьга маре лур йолуш. أو قول المرأة, я зудчун дош, масалан: أتزوجك بشرط, со хьоьга маре йогӀур ю с условием أن تطلق زوجتك الأولى, ахь хьайн первый зуда йитахь. И условие ю. Иза условие недействительно, батил ю иза. أو بيع السيد عبده, я стаго шен лай воьхкий, مع اشتراطه, условие хӀоттош, أن الولاء له إن أعتق. И хьалха ваьккхичи, и валаъ кхуьнга отнести дийр долуш цо. قاعدة, или فائدة, пайда. اعلم وفقك الله أن الأصل في الشروط الصحة. Хаалахь, что основа в условиях — это действительность. То есть иза хӀора шарта бехкам, иза действительный бу вай. Нийса лоруш бу вай. Муьлхха цхьа условие вай нийса яц, мегаш дац алахь. ХӀинца вай и шарт сиххьа ю аьлчи, действительно ду аьлчи, и боху ду, вай хӀа, и мегаш дац волу вай цхьа условие. Вайна тӀехь ду далил далар, и действительно ца хилар. Ткъа цхьана стага условие хӀоттийчи, и хӀун далил ду хьан, иза действительно хилар бохуш, цуьнга вай далил требовать дан дезаш дац, хӀунда аьлчи основа — это достоверность или действительность. Далил и ца мега аьлчи, вайгара доьхуш ду. ووجوب الالتزام بها, иштта основа, иза условиеш ларъяр ваджиб хилар ду. وهو رأي جمهور العلماء, иза дукхахболу Ӏелимнехан мнение ю. Ибн Хьазмо, наоборот, аьлла, условие иза основа недействительности аьлла. Ну, дукхахболу Ӏелимнаха наоборот боху. Цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.